Эпидемиологон уавӕр Цӕгат Ирыстоны фӕхуыздӕр. Коронавирус кӕм рагбӕрӕг вӕййы, уыцы сывӕллӕтты нымӕц 64% фӕкъаддӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой хицауады аппаратон ӕмбырды, амыдта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Скъолаты ахуыртӕ цӕуынц раздӕрау комкоммӕ хуызы. Уӕлӕмхасӕн ахуырады организацитӕ ӕмӕ спортивон скъолатӕ, уыимӕ хицауады уӕнгтӕ дӕр кусынц бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, тагъд медицинон ӕххуысы номырмӕ чи дзуры, уыдоны нымӕц дӕр фӕкъаддӕр. Ныртӕккӕ республикӕйы рынчындӕтты коронавирусӕй рынчынтӕн ис 1144 бынаты, уыдонӕй 201 сты уӕгъд. Хицауады уӕнгтӕ ма ӕрдзырдтой Уӕрӕсейы президент Владимир Путины уынаффӕтыл. Премьер Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй туризмимӕ Баст фарстатыл нырмӕ хъӕуы бакусын. Сбӕлвырд Дзӕуджыхъӕуы реабилитацион центр кӕм ӕрбынат кӕндзӕн, уый дӕр вице-премьер Тугъанты Ларисӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн Реданты районы. Фӕбӕрӕг ма кодта, ацы аз регионы сидзӕр сывӕллӕттӕн пъланмӕ гӕсгӕ кӕй балхӕндзысты 88 фатеры. Аппаратон ӕмбырды ма ӕрдзырдтой, афӕдзы райдиан карьерты цы басгӕрст снысан кодтой, уый хатдзӕгтыл дӕр. Сӕ архайды рабӕрӕг бирӕ закъонхӕлдтӕ. Сӕ ныхмӕ байгом кӕндзысты уголовон хъуыддӕгтӕ. Хъӕдты хъахъхъӕнынады къабазы Горӕтгӕрон районы рабӕрӕг 305 милуан сомы дӕфтытӕ, Мӕздӕджы районы фӕндзай милуан сомы бӕрц. Цауты фӕдыл ӕмбырдгонд ӕрмӕг лӕвӕрд ӕрцыд барадхъахъхъӕнынады органтӕм.